Mwapoleni bonse mukwai konse kuntu muletumfwila pali tepu. Tuli muno mu studio ya Advent Hymn mu Mapanza Road Town Center Ndola. Ilelo natukwata ubwafya ubukulu mukati ka calo bwa bantu abengi tabaleishiba uko icintu cafuma no ko cileya. Ubulwele bwa corona nabuleta abantu ukuba inkumba bulili elyo no kwikala no mwenso pa mulandu wa kulolela ifikesapona. Kuli abengi abasambilila abalondolwele corona mu nshila sha masambililo na bambi abakwete fye ubwishibilo bwa kulondolola corona. Nomba ilelo tulefwaya tumone corona mu menso ya ku mupashi, ifyo bakasesema balemona ifintu ne fyo abantu balefimona fyalepusana, pantu kasesema alebutukila pa kwishiba cinshi calenga ici cintu ukutila cibeko, kabili cileya kwi, ni nani uwacileta. Abashala kuti balanda ifingi, nomba kasesema balemulanga ifya nkama, pamo nge mfumu imo iyalepanga ukutila ingepaya abana ba kwa Israele, nomba tayaishibe ukweba ati mu Israele mwaliba kasesema uwingeshiba ifya nkama nefyo tulelanda ku bedroom no mukashi. Imfumu yalyeseshe ukuteya ifiteyo, yafilwa pa bena Israele, elyo yatekeshe amasoja yakwe ukutila munjebe pakati kesu pafwile paliba spy uya mukufumya inkama nga twapangana. Umusoja umo apama ukweba imfumu ati awe kanabesa teti tube nengu kuli webo. Abena Israele balikwata kasesema uwakwata amenso ya kumona ifintu ukupusanako ne fyo tufimona. Lilya tulepangana na maplani mwapanga no mukashi obe ku bedroom, naeshiba. Eweba imfumu ya Israele ukutila nga mwaya ku nkondo, mwiyapita pali ulo lupili, epo abena Aramu bekele, tekwesha. Mwe babomfi banandi, ng'umfweni. Ifintu ifileisa, mwe baKristu bonse mu filonganino fyonse, mulefimwena ku menso ya ku mupashi, pantu tapali nangu cimo icalapona pa calo ico Lesa tatalaeshiba, ico Lesa tatalasokolola mu kati ke buku lyakwe. Ino nshita ndefwaya tupepe pa kutila twilanda ifyesu, tulande ifyo Lesa aletupeela, ifyo Umupashi wa Mushilo ulelanda, ukucila ifyo tulelanda nga bantu. Natupepe mukwai. Lesa wa kwa Israeli, tulefwaya ukumitotela na bana banandi ilyo tuli muno mu Advent Hymn Studio. ya bana bobe. Nautupende impendwa tulimo 7 mukati kesu muno. Tulefwaya ukulanda ifyo iwe wishibe pali corona. Wileka tulande ifyo abantu beshibe, pantu ukwishiba ifyo wishibe e pusukilo kuli fwebo. Sunge umubomfi obe uli kuli ba mashini pakutila atungulule bwino bwino. Kubombela pamo na bangeli bobe, imbila iyi yumfwike no kuleka abana bobe bapusuke. Twakutasha pantu tawakatale aucita icintu kano fye ukasoke abana bobe. Nabali na mano bakafulumuka ilyo inkalamo yalila no kubutukila kwi pusukilo. Apo waumfwa kwi pepo eli, twasumina ukutila nomba twacingililwa. Fyonse fyalabomba ukulingana no bufwayo bobe muli Kristu. Amen. Coronavirus e mutwe wa lyashi untu tukwete ubushiku bwe lelo. Abasambilila abengi balantumina abati, Ba pastor, bushe namwishiba ifyo corona virus ilepilibula? Nati, Awe bane, ntungululeniko. Umbi umfweni ifyo alandile. Alandile ukweba ati corona virus or COVID-19 ilepilibula 666. Apenda na bwino bwino ba C na ba O na ba V I D, elyo 19. Atila natucelwa imyaka 19 pakutila ubu bulwele bwise neci cintu cicitike. Kanshi 19 ukufumya mu 2020 yatupela 2001, ekweba ati mu 2001 elyo bali nokuleta ici cintu. Umbi nao alanda ebele COVID, ba pastor, ilepilibula ati certificate of vaccination identity. Kwena mulemona bonse ifyo balelanda fituntulu, tabalelanda ubufi napanono iyo, kabili nabasambilila no kufimona. Nomba ifwe fwe bashapita mu sukulu twalaesha shani ukwishiba coronavirus? Mwilaba, Satana untu imwe na ine tulelwa nankwe aikalishapo imyaka iingi pa calo. Elyo abumbilwe libe tatulabumbwa, kabili aikele ku cipuna ca kwa Lesa eko aikele. Kanshi ena alikwata ukumona utuntu utwingi uto engabombelamo ukucila na mabuteko ne filonganino fwe bafyalwa fye mu kashita akanono. Satana ali ku mulu eko no bulwi ubu bwatendekele. Ubusokololo chapter 12 pa verse 7, kwali ubulwi mu mulu. Mikaeli, Yesu Kristu, elyo ne cing'wena na bangeli ba ciko balelwa. Tapali ncende Satana bamupolsa panshi. Mwilaba, ku mulu eko Satana alushile ubu bulwi, mwe babomfi banandi. Kanshi ili line alusa ku mulu, mwishibe fyo kwebati monse umwalaenda Satana akulalusa. Na fino ndelanda aleumfwa na bangeli bakwe kutila bene ncito babombelapo kulusa, tabakatali abawina napanono iyo. Tuleni pantanshi tumone ukulusa kwakwe ilyo aponena pano pa calo. Satana aingila mwi bala lya Edeni, elyo Lesa nao musuma alamupeelako akashita ukumoneka kwati awina, elyo nomba Lesa aisa acimfya. We luse olakula we! Kabumba ukulalwa ne cibumbwa naco cayumfwa no kuyumfwa ukutila tulelwa na Kabumba. Lesa musuma pantu aikala pa cipuna ca luse. Mwi bala lya Edeni alufya umuntu Adamu na Eva, amusenda. Nomba eko cili ico alufishe. Alufishe ibala lya Edeni pantu ukutontonkanya kwakwe kwali nga abuula ba Adamu na Eva ababika ku lubali lwakwe, nomba balaikala mwi bala lya Edeni. Elyo alekumbwa sana. Lesa atamfya Adamu na Eva mwi bala lya Edeni, elyo na Satana wine bamutamfya na o afuma mwi bala lya Edeni, alusa ibala lintu alefwaya. Tekele fye iyo. Satana kabili ayabula abana ba kwa Adamu babili ababalilepo, Kaino na Abele. Aingila muli Kaino. Kaino abalilepo ukusuusha ubukambisho bwa kwa wishi uwalebeba ukutila twali no kufwa, tatwali no kubapo no mweo iyo. Luse lwa kwa Lesa, twaliliile ku cimuti ico Lesa atuleseshe ukulyako. Nomba mu luse lwakwe atulenga ukuba no mweo. Elyo Lesa aipeye impanga, afundako impapa no kutufwika, ukutweba ukutila nomba tatwakulamonana na imwe mpumi na menso. Ulefwa ukumonanana na ine nomba twakulamonanina mwi lambo, mu kusumya umulopa emo twakulamonanina. Aba bana babili nabekala baleumfwa kuli wishi umo acindike icebo ca kwa wishi, umo aangushe icebo ca kwa wishi, ni Kaino. Bushe fye ukulyako eko fye bengatupanikila ifi? Atampa ukwangusha icebo. E apa. Baibo yatweba ukutila aba bana babili mu chapter 4 Ukutendeka baile mu kupeela amalambo. Kaino abuula ifisabwasabwa fya mushili abika pe lambo pa bulambo, elyo Abelo abikapo inama. Imfumu yapokelele ilambo lya kwa Abelo, ilya kwa Kaino tayapokelele napanono iyo. Lesa untu mupepa bonse fye muno mu Zambia ne fyalo fyonse uko tepu iyi ili no kuya, ni Lesa uwanshika ubwanshiko bwe pusukilo. Umuntu teti ansulule ifyo Lesa anshika. Elyo kabili Lesa tacinja, pantu ifi fine anshika efyo aishiba ukutila umu e mwingapusukila umuntu. Umuntu tafwile ukulundako napanono. Kaino bamusenda kuli Satana, Abelo baipaya kuli Kaino. Uko bamusendele ku kabanga ke bala lya Edeni, e muku wa kubalilapo ukutendeka ukupepa akasuba ku kabanga e kutulila akasuba, fyatendeka kwa Kaino. E wabalilepo no kukuula umusumba awinika ne shina lya mwana wakwe Enoke. Nga muleumfwa tulelanda ukweba ati butukeni mu misumba kabiyeni mu country, nico imisumba tayatendeke na bantu abalungami iyo, yatendeke na Kaino uwaipeye munyina, Kaino uwaile no mulopa wa kwa munyina, Kaino uwafumine pa cinso ca kwa Lesa, Kaino uushakwete umucinshi wa kwasuka Lesa. Ali kwi munonko ati bushe ni kalinda wa kwa munyina? Bana ba kwa Lesa mwe baleumfwa itepu, ng'umfweni. Lesa alitekanya. Lesa tafwaya umuntu ukonaika kabili tafwaya, takafwaye. Nelyo umuntu akonaika, Lesa akalila ifilamba. Nga tamwabelenga ayo malembelo, Lesa ali no kulila ifilamba no kufisa icinso cakwe ku mubembu, pantu tabwali bwa nshiko bwakwe ubwa kutila onaule umuntu napanono. Kaino bamusenda ayakula no musumba no lupwa akwata ulukalamba kuntu aile e kwatendekele impali, e kwatendekele ukulisha ifilimba ne mitolilo ne nsango, ni kwa Kaino e ko batendekele no kupanga imfuti ne fyanso. Pantu mwilaba lilya Kaino bamweba ati, Ndekubika icishibilo, uukakusanga limbi kuti akwipaya. Nomba ndefwaya nkubike icishibilo. Aile fye mwenso mwenso. E co atampile ukupanga ifyanso ifya kuicingililako. Ni aba aba kwa Kaino e batendekele ukulya inama ne nkoko. Batendekako libe Lesa talabapeela ne nsambu, pantu nafuma pa cinso ca kwa Lesa. E lyo Satana kabili tekele amona ukweba ati pali Kaino alusa, Lesa abikilapo Seti pali Abelo. Nomba Satana aikala ne langulushi. Limbi mwilaba tulelanda pali corona virus eyo tulelandapo ukwisafika ilelo uko fyatendekele kutali. Nomba Satana ebele aba bantu ukubaleta pamo pakutila mbafulunganye cawama. Ekubula ulupwa lulya ulwa kwa Adamu ulwashele na Seti na Adamu E lyo no lupwa lwa kwa Kaino abaleta pamo e bana ba kwa Lesa bayaupa abana ba bantu. Abana ba bantu ni bano aba kwa Kaino. E kwali no mukashana uwatendekele ubuule bwa ntanshi no kuipenta no kufwala utwipi nga tuntu abantu balefwala ilelo. Ishina lyakwe ni Naama. Nyina ni Zila. Wishi ni Lameki. Aba bonse amashina Lameki akwete 6 letters, Naama akwete 6 letters, elyo na Zila akwete 6 letters, 666 yaingila ku ntendekelo ya calo, nomba ileenda iyabelama teti imoneke napanono iyo. Kanshi aba balependa ukutila 666 e corona bali fye bwino, kuti cacitika pantu na ku kale calitendeke nomba calebombela mu bumfisolo. Mwe babomfi banandi ababika pamo. Napwalusa pa lyeshi. Icalengele ukutila kube ilyeshi ni Satana, pulani yakwe ya kubuula abaKristu na basenshi ukubabika pamo. E lyo bafyala abana abalubana, ifimana ifilimu ifya kutila kuti cakama fye umuntu pa mukoshi, caipaya. Lesa ebele teti twikale ne shi mbuto iyo. Asuminishe fye abantu abafumine muli laini ituntulu kwingila muli alaka. Aba baishile na amalgamation, abantu ukulala ne nama elyo bafyalamo abantu, abantu abalubana tabasuminishe ukwingila muli alaka. Panuma ya lyeshi ilyo papita imyaka 100, kabili Satana alonganya abantu mwilungu lya Tura, emo abalonganya. Pangenipo umusumba, taba, abanenu abafwile tabakwete amano iyo. Balenina ku mpili isho Lesa apanga na ku fimuti. Mwebo mupange amano. Elyo batendeke ukukuula umusumba uo beta abati Babele. E musumba batendeke ukukuula. Cinshi bakuulile Babele? 1 kulengulula Lesa ati filya alapile umulapo ukutila nshakonaule abantu ku lyeshi. Bufi amibepa, akamyonaula. Mwilaba nelyo Yesu aishile pa calo, ilyo balemwipaya, bashimapepo balandile kuli Pilato abati, Ulya kabepa. Kanshi ukulengulula Lesa te lelo kwabala iyo. Na pa pene aba aba pa Babele balengulwile Lesa ukutila bufi amibepa, akesa amyonaula. Pangeni ulupungu. Elyo bapanga ulupungu pa kati ka musumba, lwaiminine pa kati ka musumba, umusumba pa kati epo bakuula ulupungu. Ninshi cilepilibula ati ubuteko, umusumba, elyo ulupungu, icilonganino. Ubuteko ne cilonganino fyaba pamo, bafikuula ku kutendeka. Nalanda nati umusumba buteko, bufumu, elyo ulupungu cilonganino. Kuyafika mu kati ka mulu apo bafikile patali abantu ukufwaya ukuyapususha Lesa. Ipusukilo talifuma pa calo ukuya mu mulu. Ipusukilo mwe babomfi banandi konse kuntu muletumfwila pa radio Advent Hymn muno mu Ndola talifuma ku mulu, talifuma panshi, lifuma ku mulu elyo lyaisa panshi. Babele yalefwaya ukufumya ipusukilo panshi ukutwala mu mulu, elyo Lesa ena abula umutanto afumya mu mulu atwala apali Yakobo, epo atwala ukulanga ukweba ati uukapususha abantu muntu uukafuma ku mulu, te muntu wa pa calo napanono. Satana alusa pa Babele, Lesa abasalanganya. Cinshi ndefwaya ukumyeba, mwe babomfi banandi? Ndefwaya mumone ukweba ati ukutula fye ku mulu, mu Edeni, pali Kaino, pa Noa, pa Babele, Satana aleya fye alelusa. Nalimo nga mwamona ukweba ati Satana ena ico abombela kulusa, kuti wakutuluka ukutila ubu buteko nabamo, nangu mbutungilila, nangu mbubombela, nkalusa ku kulekeleshako. Lesa akacimfya. Icishinka cili no kucimfya. Tulelanda pali corona virus, te lelo fyatendeke ifintu, ni ku kale. Nga tamutendeke ubwino umulumbe wa cipingo ifyo waenda, kuti mulekasabana no kwikala no mwenso ku fileisa ilelo. Natuye pa ntanshi ababomfi banandi. Satana nomba amona ukweba ati Babele yaonaika, elyo abutuka ukuyabuula ubuteko bwa bena Egypt. Abutungilila, abuwamya, abuwamya ukubucita ubuteko bukalamba. Egypt yalitekelepo icalo, yatekapo na bana ba kwa Lesa aba Israele. Abula ngo buteko bwa.